Pamirsa, ring tanggal 12 April warsa 2022 sané sampun lintang, pasién padem COVID-19 mawali kauningin Bali. Lianan punika, wilangan pasién kénak taler kauningin maweweh. Pawehan kasus COVID-19 Bali taler kauningin nincap saihang ring rahina sadurungnyané sané mungguh ring wilangan 600 diri. Rauh mangkin kauningin wénten dasan diri, indik pasién kénak taler nglangkungan. Wilangan kasus anyar wénten dasan diri pasién sané kajantenan kénak. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kasus anyar maweweh kantos 41 diri. Dadosnyané wilangan kumulatifipun langkungan 150.000 diri. Samian kabupatén kota nguningayang kasus anyar pinih akéh rauh ring Badung antuk 20 diri, Denpasar 8 diri, Bangli petang diri, Gianyar wantah tigang diri, Buleleng wénten kalih diri, Jembrana, Tabanan, Klungkung miwah Karangasem suang-suang maweweh wantah diri. Salanturnyané pasién padem kapanggih kalih diri sané rauh saking Tabanan miwah Buleleng. Dadosnyané sané rauh saking Tabanan miwah Buleleng. Dadosnyané wilangan kumulatifipun langkungan 4.000 diri saking WNI miwah WNA. Asapunika taler wilangan pasién kénak nincap 46 diri, pinih akéh rauh saking Badung antuk 28 diri, Denpasar pitung diri, miwah Gianyar limang diri, raris Buleleng wénten tigang diri, Jembrana kalih diri, miwah Karangasem wantah diri. Tabanan, Klungkung miwah Bangli nénten nguningayang pawehan kasus pasién kénak. Saha kasus aktif kauningin wénten samah 30 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.